Want. Yéen a ngi teewlu seen seen Rewmi 24 TV. Bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma bin Mudrika bin Murra bin Kaab bin Luway bin Aalib bin Fahr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Huzayma.